Berarti ngambil pusaka nih, ngambil keris, jangan mandi gitu. Matangi, matangi, sami matangi, matangi, sami. Mula sajak-sajak sakti milih kula Dayu. Aduh, ya, ya, ya. Apa kita kapilayu, apa kita kapilayu? Apa, apa, apa kata kita sira Dayu Mura? Ori bos. Sira Dayu Mura. Sanget nian sira adeleng pertiwi muang angkasa. Ya temu-temuaken sira Gede Wisesa. Ora usah temahaken Gede Wisesa macapuh lawan sira Sang Hyang Panca Bumi. Temu-temuaken sira Gede Wisesa muka. Pangarap-arap nangku. Nang neseng sakanak kanang satu. Iya. Sampun matilar marwet di tanangan. Apa diantukan luir panugrahan diri? Lawan sira Dayu Ngurah. Lenang petak sira Sang Hyang Iswara. Wastra abang sira Sang Hyang Brahma. Apa tetiran? Sang Hyang Bayu maweh kaditanang panugrahan. Singgih pudian. Diah ditirini maweh kaditanang panugrahan. Awaja pancawane. Betara Guru maweh kadikanang panugrahan. Awanian sira tumlek marut di kanang bebaturan. Kanang yaksa yaksi maka amang-amang sira. Kala kali mibar maring wan sira Dayu Ngurah. Sang Hyang Nawa Ruci. Antian malungguh maring luur ni Dayu Ngurah. Sang Hyang Naga. Ngolah maka arep-arepania. Sang Hyang Siwa malungguh maring kanang Siwa Dwara. Sang Hyang Siwa Durga maluung ring krenang bau. Sang Hyang Surya maring netra kali. Sang Hyang Bagawati maluung ring krenang cangkem. Langsung ka sira Sang Hyang Nawa Geni, Sang Hyang Dasabala. Sang Hyang Puspakuwana. Sang Hyang Luku Kuman. Mapenak pirang jagat. Gunawan sira kuat. Maka malu patakan kanang jagat. Hari kana geni urang satu dan sakti paling. Dia ni, dia ni, dia jalan ni. Dia ni, dia jalan ni. Wah, wah, wah. Goyang ahu langit. Cakep, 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 alu, alu. Akasa, alu, alu, alu. Lawan sira pacuk ke Betari. Sakalian.